Si sufres de bruxismo, esto mejorará tu vida. La toxina botulínica te ayudará a relajar el músculo, reduciendo el dolor y la hipertrofia muscular, y así mejorando el aspecto del rostro y afinándolo también. Esto se aplica en microinyecciones en el músculo macetero y el efecto lo vamos a ver a partir del día 5 hasta el día 15, con una duración de 4 a 6 meses. Miren estos resultados y si quieres más información, comenta bruxismo.